מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"ז עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. אבער כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די משנה, לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר ווייסן א בת ישראל וואס האט חתונה צו א כהן, הגם טאקע אלס בת ישראל אוודאי קען זי נישט עסן קיין תרומה, נאר די מינוט וואס זי האט חתונה מיטן כהן, פון יעצט און ווייטער קען זי עסן תרומה. אונז האבן שוין דערמאנט, באמת מדאורייתא אפילו פון די אירוסין קען זי שוין עסן תרומה. נאר רבנן האבן געמאכט א גזירה, רבנן האבן געהאט א פראבלעם, זי האט דא באקומען מתנות פון איר כהן, זי האט באקומען תרומה, זי האט עס אהיימגענומען צו איר טאטן שטוב, האלט איך יעצט אין א מצב פון אירוסין, און זי האט עס געגעבן צו איר ברודערס, צו איר טאטן, און האט דאך דא א זר וואס גייט עסן תרומה. און פון דעם האבן גוזר געווען זאלסטו וויסן, דו מעגסט עסן תרומה, פון די חתונה ווייטער דעמאלטס קענסטו עסן תרומה. דאס איז אבער נאר בתנאי אז דיין מאן לעבט. אז דיין מאן איז שוין געשטארבן, ביסטו מער נישט קיין אשת כהן, גייסטו צוריק צו דיין טאטנ'ס שטוב, און דארטן אוודאי קענסטו נישט עסן קיין תרומה. ווען זאג איך איין מינוט זי בלייבט אונטער דעם כהן אפילו ווען דער מאן איז געשטארבן? דאס איז דווקא אז זיי האבן געהאט קינדער צוזאמען. נישט קיין חילוק צו יונגלעך צו מיידלעך, ווילאנג זיי האבן קינדער צוזאמען, איז זי יעצט באמת א אשת כהן, זי איז קונה כספו, ווי מ'לערנט ארויס פון די פסוקים אז די קינדער זיי קענען אויכעט מאכיל זיין, און פון דעם זאלסטו וויסן יעצט, נישט קיין חילוק וואס איז געשען מיטן מאן, ס'איז דא קינדער, זי קען עסן תרומה. איז די משנה רעדט פון אזא סארט פאל, אז בת ישראל שנישאת לכהן, א בת ישראל וואס זי האט חתונה געהאט צו א כהן, זיי האבן געהאט קינדער, און מילא איז זי בכלל נישט קיין שאלה נישט, אוודאי זי מעג עסן תרומה. יעצט אונז האבן זיך שוין דערמאנט, ס'איז דא אזא מושג ווי עבדי מלוג, עבדי צאן ברזל, און לאמיר דאס נאכאמאל קורץ מסביר זיין און אביסל בעסער פארשטיין יעצט וואס קומט דא. ס'איז דא אזא מושג ווי צאן ברזל. צאן ברזל מיינט אייביג צו זאגן, איך שרייב עס אריין א חלק פון די כתובה. אין אנדערע ווערטער, מען שאצט אפ וויפיל דאס איז ווערט, זאל עס זיין א פעלד, זאל עס זיין עבדים, זאל עס זיין נכסים, וואס זאלן עס זיין, מען שאצט עס אפ וויפיל איז דאס ווערט יעצט, מען שרייבט עס אריין א חלק פון די כתובה, און דער מאן געבט א גאראנטי, זאלסטו וויסן, דעם סכום גיי איך דיר גאראנטירן, אויב עס קומט אין א מצב וואס מען דארף דיך אויסצאלן א כתובה, צו לאמיר זאגן איך וועל שטארבן פאר דיך, אדער לאמיר זאגן מען גייט זיך גט'ן, זאלסטו וויסן דו גייסט באקומען דעם סכום וואס מען האט עס יעצט אפגעשאצט. איי מארגן איז עס געווארן פארברענט, מארגן איז געווארן פארלוירן, די פרייז איז אראפגעקראכט, ס'מאכט נישט אויס, דו באקומסט דעם סכום וואס מ'האט זיך דא אונטערגענומען די כתובה. לאמיר זאגן די נכס גייט ארויף, די כלי ווערט מער ווערט, די עבד ווערט מער ווערט, ווער האט דא פארדינט? די מאן. דאס הייסט די חלק פון דעם וואס זי שרייבט עס אריין די כתובה, זי פארדינט פון דעם אז זי האט א הונדערט פראצענטיגע גאראנטי זי גייט באקומען דעם סכום אדער דעם חפץ אליינס, אבער אויב פארדינט מען דא, עט עס זיין די מאן וואס פארדינט. אויב פארלירט מען, וועט עס אויך זיין די מאן וואס פארלירט. דאס איז אייביג צאן ברזל. קען מען זיך געדענקן, ברזל מיינט צו זאגן מיט steel, מעטאל. דאס הייסט ס'בלייבט א fix זאך, דאס גייט זיך נישט טוישן. שפעטער איז א מושג ווי נכסי מלוג. נכסי מלוג, אדער עבדי מלוג, וואס זאל עס זיין, מיינט צו זאגן, זי ברענגט עס אריין טאקע, מען שרייבט עס נישט אריין א חלק פון די כתובה, ביי א נכס, די נכס בלייבט אירס, ביי עבד, די עבד איז באמת אירס. נאר וואס, ביי א נכס, די מאן קען נוצן די פירות, די profit וואס קומט ארויס פון דעם, דאס גייט אריבער צום מאן, ער קען נוצן די פירות דערפון, ער קען זיך נוצן מיטן עבד. אבער וועמענס עבד איז דאס? אירס. וועמענס נכס איז דאס? אירס. למאי נפקא מינה? זייער פשוט. לאמיר זאגן מארגן פארברענט זיך די נכס, מארגן די עבד איז געשטארבן, ווער איז דער וואס דערלייגט? זי, ווייל באמת די גאנצע עבד באלאנגט צו זי. ס'איז ארויפגעגאנגען אין פרייז, ווער האט דא פארדינט? זי האט פארדינט, ווייל ס'איז באלאנגט צו זי. יעצט, לאמיר זאגן א פרוי וואס קומט דא אריין into די marriage, און זי ברענגט מיט עבדים וואס א חלק מאכט זי פון זיי צאן ברזל, זי געבט עס אינגאנצן איבער פאר די מאן, ס'איז אלעס זיינס, ער נעמט אחריות אויף דעם, און א חלק פון די עבדים האלט זי פאר זיך, דאס איז עבדי מלוג. יעצט, זי האט חתונה נישט צוזאם צו איינעם, זי האט חתונה צו א כהן. איז די שאלה איז, ווער מעג יעצט אנהייבן צו עסן תרומה, ווער מעג נישט עסן תרומה? איז לאמיר דאס קלאר מאכן. מען דארף עס אייביג גיין צוטיילן אין צו דריי שלבים. ס'איז דא די פרוי אליינס, מעג זי עסן תרומה? לאמיר זאגן זי איז א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, מעג זי אליינס עסן תרומה? די עבדי מלוג, וואס זענען באמת אירע עבדים, נישט געווארן א חלק פון די כתובה, ס'איז אלעס ליגט אויף זי, מעגן זיי עסן תרומה? און אזוי אויך עבדי צאן ברזל, וואס זי געבט איבער פארן מאן, מעגן זיי עסן תרומה? יעצט לאמיר נעמען א פשוט'ע פאל. ווי לאמיר אנהייבן מיט די משנה, בת ישראל שנישאת לכהן. די בת ישראל זי האט חתונה געהאט צו א כהן. זיי האבן געהאט קינדער. איז די שאלה איז יעצט לאמיר אנקוקן די פרוי אליינס. מעג זי עסן תרומה? אוודאי זי מעג עסן תרומה. ערשטנס זי האט א מאן וואס איז א כהן, ער לעבט, ס'איז אלעס פיין און וואויל, אוודאי מעג זי עסן תרומה. נישט נאר דאס, אפילו מארגן זאל ער שטארבן, מעג זי ווייטער עסן תרומה, ווייל זיי האבן דאך קינדער צוזאמען. so זי איז זיכער safe זי קען עסן תרומה. די מינוט וואס זי קען עסן תרומה, איז אירע עבדים, זיי קענען אויכעט עסן תרומה. ווי מ'האט שוין געלערנט, דאס איז די קנין פון די קנינו. דאס הייסט, וויבאלד זיין פרוי איז דאך זיינס, איז יעדע זאך וואס זיין ווייב קויפט איין, ווי למשל די עבדים וואס זי האט, איז אוודאי זיי מעגן אויכעט. דאס הייסט די עבדי מלוג קוקן אייביג, קען מיין באלעבאסטע, קען די פרוי זי עסן תרומה, קענען זיי אויכעט עסן תרומה. די מינוט וואס זי האט פארלוירן דעם כח צו עסן תרומה, איז אוודאי קענען זיי אויך נישט עסן תרומה. צאן ברזל, לאמיר זאגן איך האב דא עבדי צאן ברזל וואס באלאנגען טאקע צום מאן, ס'איז אלעס אין זיין רשות, איז ווילאנג ער לעבט איז אוודאי נישט קיין שום שאלה נישט, וואס הייסט דער האר לעבט, ער איז דער וואס איז מחיוב זיי אויסצוהאלטן, ער איז דאך דא האט די דין פון קינוי כספו, איז אוודאי ער קען זיי געבן צו עסן תרומה. די שאלה איז נאר ווען דער מאן איז יעצט געשטארבן, און ער האט דא עבדי צאן ברזל, ווי אונז האבן דאך יעצט געלערנט אז באמת טאקע גייט עס יעצט צוריק ווייל ער דארף דאך אויסצאלן א כתובה, איז באמת גייט דער עבד אריבער צו די פרוי. לאמיר זאגן מ'רעדט דא אין א מהלך וואס מ'האט נאכנישט אויסגעטיילט די ירושה, דאס הייסט אונז האבן דאך פריער געזאגט, זאלסטו וויסן באמת אז אי די שיטה וואס מ'גייט נאר נעמען, צו באמת באלאנגט עס צו זי, פיין אבער נאכאלץ זי מוז עס גובה זיין, איז דערווייל האט זי עס נאכנישט גובה געווען, איז דאס א חלק פון די ירושה, איז באמת גייט עס אראפ צו די קינדער. אדער אפשר קען מען גיין מיטן מהלך אויך אז הדין עמו, די עבד באלאנגט צו אים, דאס הייסט ס'איז א חלק פון זיין ירושה, נאר וואס אוודאי האט א חיוב אויסצוצאלן דעם סכום כדי די פרוי זאל נישט ארויסגיין לעקיש און זאל טאקע באקומען וואס שטייט אין די כתובה. אבער די עבדי צאן ברזל איז אייביג א חלק פונעם מאן, און פאר דעם ווילאנג ער לעבט איז אוודאי נישט קיין שום שאלה נישט די עבדי צאן ברזל זיי קענען עסן תרומה. ער איז געשטארבן, קוק איך איין מינוט, איז דא יורשים איז דא קינדער? אה ס'איז דא קינדער, זענען זיי דאך די יורשים, די קינדער זיי קענען דאך אויכעט עסן תרומה, איז די עבדי צאן ברזל גייט צו די קינדער, היות די קינדער קענען עסן, איז אוודאי קען ער אויכעט ווייטער עסן. די שאלה איז נאר, לאמיר זאגן ס'נישט דא קיין קינדער, יעצט וואס געשעט? און דאס וועלן מיר רעדן אביסל שפעטער אין די גמרא אויכעט. נאך א וויכטיגע point וואס מ'דארף דא ארויסברענגען איז, א עובר. די פרוי זי איז א טראגעדיגע פרוי און ס'איז דא דא א עובר. די שאלה איז, מאכט דער עובר מיר עפעס קאלע צו מאכט דער עובר דאס נישט קאלע? און דאס איז באמת די שמועס וואס מ'גייט דא ארומנעמען, און לאמיר דאס זען אינעווייניג. ווייל די משנה ברענגט אזא סארט פאל. ווען איך האב דא א פרוי בת ישראל שנישאת לכהן. יעצט די מעשה וואס איז דא געווען איז, זיי האבן געהאט קינדער צוזאמען, און מת, אבער דער כהן איז יעצט געשטארבן. איז האבן זיך אויסגעשמועסט, וויבאלד זי האט שוין קינדער, זי איז מסודר, זי קען עסן תרומה. אירע עבדים עבדי מלוג, יא זיי קענען עסן תרומה. די שאלה איז נאר והניחה מעוברת. זי איז דאך יעצט א טראגעדיגע פרוי. היות זי איז טראגעדיג האט זי א עובר דא. יעצט דער עובר האט דאך אויך דא א חלק אין דעם עבד וואס איז דא געפאלען מירושה פונעם טאטען. דאס הייסט אזוי, דער טאטע דער כהן האט איבערגעלאזט א זון, האט ער אויך איבערגעלאזט א עובר. איז מטעם דעם זון אליינס איז אוודאי קען דער עבד יעצט גיין עסן תרומה. אבער ס'איז דא דא א עובר. די שאלה איז וואס טוט דער עובר, מאכט ער דא עפעס קאלע צו מאכט ער דאס נישט קאלע? און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ווען איך האב דא א בת ישראל שנישאת לכהן ומת והניחה מעוברת, דאס איז די ערשטע פאל דא, איז לא יאכלו עבדיה בתרומה, זאלסטו וויסן, די עבדים וואס זיי זענען צאן ברזל זיי קענען נישט עסן קיין תרומה, פארוואס? מפני חלקו של עובר. דער עובר וואס איז נאכנישט דא ארויסגעקומען, ער מאכט מיר א פראבלעם, ער איז דער וואס מאכט דא קאלע זאגט איין מינוט, עבדי צאן ברזל, ענק באלאנגען צו מיך אויכעט, איך בין א חלק פון דעם יורש, איך בין דאך אויך א קינד פונעם טאטן, איך בין טאקע נאכנישט געבוירן, איך בין נאר א עובר דערווייל, אבער איך בין אמת, עטס, איך האב א חלק אין ענק, ענק עבדי צאן ברזל זענען אויך מיינע, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, דער עובר קען מען דא קאלע מאכן. ווי רשי ברענגט צוויי סיבות, און לאמיר אפשר ווארטן פאר די גמרא, לאמיר קלאר אויסשמועסן און מסביר זיין וואס די פראבלעם פון די עובר איז. okay, האב איך די עובר. יא, איך פארשטיי די עבדי צאן ברזל באלאנגט א שטיקל דא צום עובר. וועם שטערט עס? לאמיר ווארטן מיט די גמרא ווי די גמרא טוט עס קלאר מסביר זיין. און דאס איז באמת אלע שיטות רבי יוסי ווי מיר זעהן אין א מינוט. און רבי יוסי זאגט, איך וועל דיר אויפווייזן, איך וועל דיר ברענגען א קלארע ראיה אז א עובר איז טאקע א פראבלעם, אז א עובר וואס האט א חלק אין א עבד, איז דער עבד האט יעצט א פראבלעם. ווי זעה איך א עובר קען בכלל עפעס אויפטון? זאגט ער אזוי, שהעובר פוסל. אין א פאל וואס איך האב דא א בת כהן וואס זי האט חתונה געהאט צו א ישראל, לאמיר זאגן זי איז א טראגעדיגע פרוי. יעצט, זי איז א בת כהן, לאמיר א מינוט געדענקען וואס מיינט א בת כהן. די בת כהן מיינט אז ביז זי האט נישט חתונה געהאט צו דעם ישראל, איז אוודאי האט זי געקענט עסן ביי זיך אינדערהיים תרומה. זי איז געווארן א פרוי פון א ישראל, מעג זי שוין מער נישט עסן תרומה. יעצט אבער ווען די ישראל איז געשטארבן, קען זי באמת צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב און גיין עסן תרומה דארטן. אבער איין מינוט, אויב ס'איז דא קינדער, מיינט זי איז locked in, זי איז יעצט אויך געווארן א אשת ישראל און זי מעג שוין מער נישט עסן תרומה, זי קען נישט צוגיין צו איר טאטנ'ס שטוב. אבער דא רעדט זיך דאך א מעשה וואס באמת די קינד איז נאכנישט געבוירן, דאס הייסט, דער ישראל האט נאכנישט איבערגעלאזט א קינד, האט איבערגעלאזט א עובר, ס'גייט ארויסקומען א קינד. איז דאס א פראבלעם פאר די פרוי? אדער זאג איך ניין, דערווייל די קינד איז נאכנישט געשטארבן, זי איז דאך א בת כהן, דערווייל גייט זי צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, ווען די קינד וועט ווערן געבוירן דעמאלטס וועט מען טוישן. און אויף דעם די הלכה איז ניין זאלסטו וויסן, דער עובר וואס גייט דא ארויסקומען מאכט יעצט קאלע פאר די בת כהן, און זי גייט מער נישט צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב, זי איז יעצט א חלק פון אשת ישראל, און מער אין איר לעבן קען זי שוין מער נישט עסן קיין תרומה. אזוי אויכעט ואינו מאכיל. די זעלבע זאך איז אויכעט פארקערט. לאמיר זאגן איך האב א בת ישראל וואס זי האט חתונה געהאט צו א כהן, איז אוודאי ווילאנג זיי וואוינען צוזאמען מעג זי עסן תרומה, נאר יעצט די כהן איז געשטארבן עס איז נישט געווען קיין קינדער, איז אויף איינמאל פאלט זי צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב זי ווערט צוריק א ישראל. אבער זי זאגט איין מינוט איך האב דאך א קינד. ווי האסטו א קינד? א עובר האב איך, איך ווארט אויף א קינד. זאגט ער ניין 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 זאלסטו וויסן, ווארטנדיג אויף א קינד, דאס איז נישט קיין היתר זאלסט מעגן עסן תרומה די מינוט. יא, ווען די קינד וועט ווערן געבוירן, האסטו טאקע א קינד וואס איז א כהן, ווייל די טאטע איז דאך געווען א כהן, דעמאלטס און ווייטער וועסטו מעגן עסן תרומה, אבער די מינוט זאלסטו וויסן ביסטו אסור. און פון דעם זאלסטו וויסן, זע איך דארטן אז א עובר מאכט אייביג א חילוק, סיי ווען איך האב א בת ישראל וואס האט חתונה צו א כהן, סיי ווען איך האב א בת כהן וואס זי האט חתונה געהאט צו א ישראל. און פאר דעם זאגט רבי יוסי, דברי רבי יוסי, זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, אינעם ערשטן פאל וואס איך האב דיר געברענגט, וואס זי איז געווען טאקע בת ישראל, אבער זי אליינס איז מסודר זי קען עסן תרומה, פארוואס ווייל זי האט שוין געהאט קינדער מיטן כהן, נאר וואס איך האב דא א עובר, יעצט לאמיר קלערן דא ווען איך האב דא עבדי צאן ברזל, קענען זיי עסן צו קענען זיי נישט עסן, זאגט רבי יוסי ניין זיי קענען נישט עסן קיין תרומה, ווייל די עובר האט א חלק, האט א שטיקל בעלות אויף די עבדי צאן ברזל, ווייל דער טאטע דער כהן האט דאך איבערגעלאזט דא עבדים, זיי פאלן יעצט צו ירושה צו די קינדער, okay אבער דער עובר איז אויך א קינד, דער עובר איז אויך א יורש, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דער עובר קען מען קאלע מאכן ווי רבי יוסי האט עס אויפגעוויזן, אז שהעובר פוסל, און אזוי אויך האט מען געזאגט אז דער עובר איז אינו מאכיל. יעצט אמרו לו, האבן חכמים געזאגט צו רבי יוסי, אויב זאגסט מיר אין אזא סארט פאל, וואס זי איז א בת כהן, זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, sorry, זי איז א בת ישראל, זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, זי האט אבער געהאט קינדער, איז זי אליינס מסודר, אירע עבדים זענען מסודר, אבער היות זי איז טראגעדיג, זאגסטו מיר זאלסטו וויסן, די עבד דא וואס ווארט, קען איך יא עסן קען איך נישט עסן, זאג איך אים ניין דו קענסט נישט עסן, ווייל די עובר האט עפעס א חלק אין דיך. אמרו לו זאגן חכמים אויב אזוי לאמיר דיר ברענגען נאך א פאל וואס לכאו' וואלט געדארפט זיין די זעלבע הלכה. און זיי זאגן מאחר שהעדת לנו על בת ישראל לכהן, דעם ערשטן פאל פון די משנה, דו האסט מיר געזאגט זאלסטו וויסן אז די עבדי צאן ברזל זיי קענען נישט עסן קיין תרומה, אף בת כהן לכהן, קען איך דיר ברענגען לכאורה נאך א פאל, ווען איך האב א פרוי וואס זי איז א בת כהן שוין פון שטוב אינדערהיים, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, וואס דא דארף איך נישט האבן אז זי האט קינדער כדי זי זאל קענען שפעטער ווייטער עסן תרומה נאכדעם וואס דער כהן איז געשטארבן, ווייל ממה נפשך קען זי עסן תרומה, אדער ווייל זי האט חתונה געהאט צו א כהן איז זי דאך מסודר, און אויב וואס? זיי האבן נישט קיין קיין קינדער, זי פאלט צוריק צו איר טאטן שטוב, שכוח איר טאטע איז אויך א כהן, קען זי דאך ווייטער עסן תרומה. איז ווייטער, זי אליינס, יא זי קען ממה נפשך עסן תרומה נאכדעם וואס איר מאן דער כהן איז געשטארבן. אירע עבדים, אוודאי זיי קענען אויכעט ווייטער עסן תרומה נישט קיין שום שאלה נישט. ס'איז דאך עבדי מלוג, ס'איז איר עבדים, אז זי קען עסן קען זיי אויכעט עסן. וואס איז אבער די עבדי צאן ברזל? זיי האבן דאך באלאנגט צו א כהן. אבער דער כהן לעבט שוין נישט. נו, אבער איין מינוט, אז דער כהן לעבט שוין נישט, וואס איז די הלכה פון די עבדי צאן ברזל? אויף דעם ווילן זיי זאגן זאלסטו וויסן וויל רבנן זאגן, לכאו' איז דאס די זעלבע מעשה ווי די ערשטע פאל פון די משנה, און פאר דעם זאג איך דיר והניחו מעוברת יעצט היות זי איז טראגעדיג, קומט דאך אויס זי האט דא א קינד אבער זי האט נישט קיין קינד, זי האט דא א עובר וואס באמת האט א חלק אין די עבדי צאן ברזל, אויב אזוי אזוי ווי אין די אנהייב משנה האסטו מיר געזאגט אז די עובר קען מאכן א פראבלעם, אויב אזוי דא אויך לא יאכלו עבדי עובר תרומה, איז לכאורה אירע עבדים זאלן נישט עסן קיין תרומה, מפני חלקו של עובר, וויבאלד ס'איז דא דא א עובר, די עובר האט דאך דא א חלק אינעווייניג, און אויב אזוי אוודאי לכאורה זאגט רב חכמים צו רבי יוסי, די פאל איז ממש די זעלבע פאל ווי די ערשטע פאל פון די משנה, און אויב אזוי לכאורה זיי מעגן נישט עסן קיין תרומה מפני חלקו של עובר. זאגט די הייליגע גמרא, איבעיא להו, לאמיר אביסל קלערן דא וואס איז די סיבה פון רבי יוסי אין די משנה. ער זאגט מיין בת ישראל, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, זיי האבן געהאט קינדער צוזאמען, זי אליינס איז מסודר זי קען עסן תרומה ווייל זי האט קינדער פון א כהן, זי איז מסודר. אירע עבדים זיי קענען אויכעט עסן תרומה, ס'איז עבדי מלוג, זי קען עסן קענען זיי אויכעט עסן. די עבדי צאן ברזל וואס האבן אמאל באלאנגט צו א כהן, נאר יעצט גראדע די כהן איז געשטארבן, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ענק עבדים ניין, ענק זענען דאך געפאלן צו די קינדער, די קינד טאקע לעבט, ביסט טאקע פיין איז טאקע א כהן, דו באלאנגסט אבער אויך צום עובר, היות דו באלאנגסט אויך צום עובר, יעצט מעגסטו נישט עסן קיין תרומה. דאס איז געווען די דין פון רבי יוסי אין די משנה. און אויף דעם וויל איך יעצט פארשטיין פארוואס זאגט מען טאקע אזא סארט זאך? פארוואס קען די עבדי צאן ברזל נישט עסן קיין תרומה? און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, טעמא דרבי יוסי משום דקסבר עובר במעי זרה זר הוא, ס'קען זיין זיין מהלך איז געווען אז די עובר גייט אייביג לפי וואס די מאמע איז, היות די מאמע זי איז דאך א ישראל, אין הכי נמי זי מעג עסן תרומה ווייל זי האט חתונה געהאט צו א כהן זיי האבן געהאט קינדער האט זי יעצט א דין זי מעג עסן תרומה, אבער באמת במקור איז זי א ישראל, און ביז ווילאנג די קינד העט נישט ארויסקומען אויפן וועלט האט דאס קינד א דין ווי א ישראל. און אויב אזוי פארשטיי איך די עבדי צאן ברזל, דו באלאנגסט אפשר אויך צו א כהן, אבער דו באלאנגסט אויך צו דעם עובר, דער עובר מאכט דיך אז דו זאלסט נישט קענען עסן קיין תרומה. או דילמא אדער קען זיין ניין, יליד מאכיל, שאין יליד אינו מאכיל. ווי די תורה זאגט אונז יליד ביתו, דווקא ווען דאס קינד איז געבוירן נאר אין אזא סארט מצב קען ער דיך מאכיל זיין תרומה, אבער די קינד וואס איז נאכנישט געבוירן קען דיך נישט מאכיל זיין תרומה. און היות דו עבד צאן ברזל באלאנגסט דאך אויך צו א עובר וואס איז נאכנישט געבוירן, אויב אזוי פארשטיי איך okay דו קענסט נישט עסן קיין תרומה. וויל די גמרא פארשטיין וואס איז די מהלך מיט וואס איז רבי יוסי געגאנגען אין די משנה. אויף דעם פרעגט די גמרא למאי נפקא מינה? איך הער, מאכט זיך דאס ערגעץ א חילוק להלכה, צו איך גיי, okay ווייל ער האט א דין ווי א זר, צו ניין, ער איז נאכנישט געבוירן, זאגט די גמרא אוודאי מאכט זיך א חילוק, לעובר במעי כהנת, וואס איז די זעלבע מעשה, ווען די מאמע באמת זי איז א בת כהן פון די היים, אויב זי איז א בת כהן, אויב גיי איך מיטן מהלך, זאגט דו זאלסטו וויסן, די קינד האט אייביג די דין ווי די מאמע אליינס, איז אויב די מאמע איז א בת ישראל איז די קינד א ישראל, אויב די מאמע איז א בת ישראל, אה sorry זי איז א בת כהן, איז דאך די עובר אויכעט א כהן, אויב אזוי ווען דו עבדי צאן ברזל זאלסט טאקע באלאנגען צו א עובר, אבער okay די עובר איז א כהן ווייל די מאמע איז געווען א כהן, אויב אזוי האט די עבדי צאן ברזל נישט קיין שום פראבלעם צו עסן תרומה. מה שאין כן אויב גיי איך מיטן צווייטן מהלך, אז נאר א געבוירענע כהן, נאר א זיינע קען דיך מאכיל זיין תרומה, אויב אזוי גייט מיר נישט אן צו די מאמע איז יא א כהן נישט קיין כהן, די קינד איז נאכנישט געבוירן, די עובר באלאנגט צו א עובר וואס איז נאכנישט געבוירן, איז די קינד prevent דיך דו זאלסט נישט קענען עסן קיין תרומה. און אויב אזוי מאכט עס א ריזיגע חילוק. אויף דעם פרעגט די גמרא okay למעשה וואס איז די הלכה? און אויב אזוי פרעגט די גמרא מאי, ווי שטיי איך יעצט למעשה? וואס איז די סיבה פון רבי יוסי אין די משנה? איז אמר רבה, רבה זאגט, איך וועל דיר געבן די מהלך וואס איך פארשטיי אין די משנה. דו ווייסט פארוואס רבי יוסי זאגט פאר די עבדי צאן ברזל, ענק מעגן נישט עסן קיין תרומה ביז דער עובר ווערט געבוירן. היינו טעמא דרבי יוסי, ווייל דקסבר ער האט געהאלטן עובר במעי זרה זר הוא, זאלסטו וויסן אז דער עובר במעי זר האט א דין פון א זר, היות די מאמע זי איז דאך א בת ישראל, איז זי א בת ישראל וואס זי האט חתונה געהאט צו א כהן, אין הכי נמי זי אליינס מעג עסן תרומה ווייל זי האט קינדער געהאט פונעם כהן, אבער למעשה איז דאך דא א עובר, דער עובר האט א דין ווי א ישראל, דו עבדי צאן ברזל באלאנגסט אויך צו דעם עובר, אויב אזוי דו באלאנגסט צו א ישראל קענסט נישט עסן קיין תרומה. רב יוסף אמר, רב יוסף זאגט ניין איך וועל דיר מסביר זיין די שיטה פון רבי יוסי אין די משנה, יליד מאכיל, שאין יליד אינו מאכיל, זאלסטו וויסן ער האט געהאלטן אז נאר א לעבעדיגע קינד, נאר א געבוירענע קינד, דאס קען דיך מאכיל זיין תרומה, היות דו עבדי צאן ברזל באלאנגסט דאך אויך צו א עובר וואס איז נאכנישט געבוירן, prevent דיך דאס פון עסן תרומה. וואס האב איך דא צוויי מהלכים, וואס איז געווען די הסבר אין שיטת רבי יוסי? איז דאס ווייל איך האלט די קינד איז א זר, די עבד באלאנגט צו א זר? אדער ניין ווי די צווייטע מהלך איז געווען, אז וויבאלד די קינד איז נאכנישט געבוירן, אינו מאכיל קען ער דיך נישט געבן קיין עסן צו תרומה. פרעגט די גמרא, מיתיבי, רב יוסף, לאמיר א מינוט פרעגן אויף דיך, און לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא איז באמת געבויט אויפן משנה, נאר די ברייתא רעדט אביסל מער ווי די משנה רעדט. דאס הייסט, אין די משנה האבן מיר געזען ווי חכמים פרעגן עפעס א קשיא צו רבי יוסי, און רבי יוסי ענטפערט קיינמאל נישט אויף דעם. און דא אין די ברייתא זע איך וואס די אויספיר איז געווען. ווייל די ברייתא זאגט אונז אזוי, אמרו לו לרבי יוסי, חכמים האבן געזאגט צו רבי יוסי, מאחר שהעדת לנו על בת ישראל לכהן, יעצט וואס דו האסט מיר געזאגט, א בת ישראל וואס האט חתונה געהאט צו א כהן, האסטו מיר געזאגט, זי אליינס, זי מעג עסן תרומה, זי האט נישט קיין פראבלעם, זי האט דאך א זון, דער זון איז א כהן, זי קען עסן תרומה. אירע עבדים קענען אויכעט עסן תרומה. עבדי צאן ברזל זיי האבן א פראבלעם, זיי מעגן נישט עסן תרומה. האט רב יוסף מסביר געווען פארוואס טאקע נישט, די סיבה איז געווען ווייל איך האב דא א עובר. די עבדי צאן ברזל דו באלאנגסט זיך צו א עובר וואס איז נאכנישט געבוירן, איינער וואס איז נאכנישט געבוירן קען נישט מאכיל זיין תרומה. ח. אבער יעצט פרעג חכמים ווייטער, אויב זאגסטו מיר דאס איז די הלכה, לאמיר דיר פרעגן אזא סארט פאל, בת כהן לכהן מהו? וואס איז ווען זי איז שוין א בת כהן פון איר טאטנ'ס שטוב, זי האט חתונה געהאט צו א כהן, יעצט דער כהן איז געשטארבן, קיין קינדער האבן זיי נישט געהאט, זי איז טראגעדיג, איז זי אליינס אוודאי קען זי עסן תרומה, ווייל זי פאלט צוריק צו איר טאטנ'ס שטוב קען זי עסן תרומה. איר עבדים באלאנגט דאך צו זי קען זי אויכעט עסן תרומה. די שאלה איז נאר די עבדי צאן ברזל וואס האט באלאנגט צום מאן, יעצט געפאלן צו ירושה צום עובר, די שאלה איז יעצט מאכט מיר די עובר קאליע צו מאכט עס נישט קאליע. און לכאו' זאגן חכמים, אזוי ווי די רבי יוסי האסט מיר גע'פסק'נט אין די אנהייב, ווען זי איז א בת ישראל צו א כהן, מאכט די עובר א פראבלעם פאר די עבדי צאן ברזל. ווען זי איז א בת כהן וואלט די עובר אויך געדארפט מאכן א פראבלעם צו די עבדי צאן ברזל. אבער אמר להם, אבער מען זעט אז רבי יוסי האט נישט געענטפערט אזוי, און דאס איז די חידוש וואס די ברייתא לייגט מיר דא צו, אז רבי יוסי זאגט זאלסטו וויסן, זו שמעתי, אין א פאל ווען זי איז א בת ישראל צו א כהן, דארט האב איך טאקע געהערט זאלסטו וויסן, די עבדי צאן ברזל זיי קענען נישט עסן קיין תרומה, ווייל זיי באלאנגען צו א עובר. מה שאין כן וזו לא שמעתי, אויב זי איז אבער א בת כהן, דארט האב איך נישט געהערט קיין איסור, די עבדי צאן ברזל זיי זענען okay זיי מעגן עסן תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, אי אמרת בשלמא, אויב גיי איך טאקע מיטן מהלך פון רבה, אז די חילוק, אין הכי נמי די עבדי צאן ברזל באלאנגט צו א עובר, אבער איך קוק אייביג ווער איז די עובר, איז די עובר א כהן, איז די עובר א ישראל, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, דווקא אין די ערשטע פאל ווען די מאמע איז א ישראל, איז אימא במאי זרע זר היא, קומט דאך אויס די עובר אז די מאמע איז א ישראל, איז די עובר אויך א ישראל ביז די קינד ווערט נישט געבוירן, אז די עבדי צאן ברזל באלאנגט צו א עובר א ישראל, אוודאי מעגסט נישט עסן קיין תרומה. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר רבי יוסי זאלסטו וויסן, היינו דקאמר ליה זו שמעתי אין אזא סארט פאל, I'm sorry דו מעגסט נישט עסן קיין תרומה די עבדי צאן ברזל, ווייל א דערווייל באלאנגט זי צו א קינד, א עובר, וואס די עובר איז א ישראל, היות די מאמע דאך א ישראל. און איך פארשטיי אויך וזו לא שמעתי, און ער זאגט מיר זאלסט וויסן אבער, אויב די מאמע זי איז א בת כהן, קומט דאך אויס די עובר אליינס איז אויך א כהן, איז אז די עבדי צאן ברזל באלאנגט צו א עובר וואס איז א כהן, איז אוודאי מעגסטו עסן תרומה. איך פארשטיי איך אויב אזוי די חילוק ווי רבי יוסי קען מען מחלק זיין, איז די פרוי א בת ישראל מעגן די עבדים נישט עסן תרומה, איז די פרוי א בת כהן מעגן די עבדים יא עסן תרומה. אלא אי אמרת, אבער אויב גיי איך מיטן מהלך פון רבי יוסף, וואס ער האט מיר געזאגט ניין איך קוק פשוט איז דאס קינד לעבעדיג איז דאס קינד שוין געבוירן צו נישט, יליד מאכיל שאין יליד אינו מאכיל, אויב אזוי וואס גייט מיר אן צו די מאמע איז א בת כהן צו איז א בת ישראל וועם גייט עס אן? וואס הייסט ווי קענסטו מחלק זיין און זאגן מאי זו שמעתי ווען זי איז א בת ישראל אז ס'איז א פראבלעם מיט עבדי צאן ברזל מעגן נישט עסן תרומה איז זי א בת כהן זו לא שמעתי יא כ'האב נישט געהערט קיין איסור יא זיי מעגן עסן תרומה ווי קען עס זיין לפי דיך רבי יוסף? און ממילא זאגט די גמרא לכאו' דיר רבי יוסף די סיבה וואס דו האסט מיר געגעבן דער קלאפט נישט ווייל לפי דיך פארשטיי איך נישט ווי מען קען מאכן א חילוק צו די מאמע איז א בת ישראל צו א בת כהן לפי רבה קען איך טאקע יא מאכן א חילוק אבער לפי דיך קען איך נישט מאכן די חילוק, ווייל אי הי ס'איז די זעלבע פאל. די קינד לעבט נישט, די עבדי צאן ברזל באלאנגט צו א קינד וואס לעבט נישט, לפי דיך ר' יוסף, א קינד וואס לעבט נישט קען נישט מאכיל זיין, regardless וואס די מאמע איז. און מילא ווי קלאפט די ברייתא מיט דיך? און ער ענטפערט אויף דעם קשיא. ח ח דאס פרעגט מען נישט אפ. מ'דארף זוכן א תירוץ, מ'דארף טאקע אריינקלערן, אבער זאלסטו וויסן דאס פרעגט מען נישט אפ, און פאר דעם רבי יוסף בלייבט מיט זיין מהלך, און ער זאגט זאלסטו וויסן א עובר וואס איז נאכנישט געבוירן מאכט א פראבלעם פאר די עבדי צאן ברזל, איי דארטן, וכו', קשיא. אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה אמר שמואל, זו דברי רבי יוסי, די גאנצע שמועס וואס מ'האט דא יעצט געהאט, פארוואס די עובר מאכט א פראבלעם, צו ווייל ער איז א ישראל, צו ווייל ער איז נאכנישט געבוירן, דאס איז אלעס מיטן מהלך פון רבי יוסי וואס ער האט געהאלטן אז די עובר האט טאקע א חלק פונעם עבד, דאס הייסט די עבדי צאן ברזל, דיין האר איז געשטארבן, פאלסטו צו די קינד וואס לעבט צו א קינד וואס לעבט נאכנישט, און ממילא האסטו דא פראבלעמען. אבער זאלסטו וויסן, אבל חכמים האבן חכמים געהאלטן זאלסטו וויסן, די קינד, די עובר דא האט בכלל נישט קיין שייכות צו דעם עבד. און אויב דו עבד האסט בכלל נישט קיין שייכות צו דעם עובר, זאלסטו וויסן יש לו בנים, דער כהן האט איבערגעלאזט קינדער, אוכלים משום בנים, יא דו צאן ברזל דו מעגסט עסן תרומה ווייל ס'איז דא דא א זון וואס ער האט דיך יורש געווען, און אפילו אין לו בנים, לאמיר זאגן דער כהן האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, אוכלים משום אחים, נו, אז דער ברודער האט ער האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, גייט די ירושה אריבער צו די ברודערס פונעם כהן, נו, דו עבדי צאן ברזל באלאנגסטו צום ברודער פון כהן זענען דאך אויך כהנים, מעגסטו ווייטער עסן תרומה, און אפילו אין לו אחים לאמיר זאגן ער האט נישט קיין ברודערס, אוכלים משום משפחה כולה, ס'נישט דא א איד וואס האט נישט קיין משפחה, ס'איז אייביג דא א יורש צו יעדעם איינעם. און אויב אזוי די עבדי צאן ברזל, דו פאלסט נישט צום עובר, צום עובר האסטו בכלל נישט קיין שייכות דערמיט. און מילא מוז איך נישט קלערן פארוואס די עובר מאכט א פראבלעם ווייל ער מאכט נישט קיין פראבלעם. און פאר דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, ווען איך האב דא עבדי צאן ברזל, זיי מעגן עסן תרומה, אז ס'איז דא קינדער, פאלט זיי באלאנגט צו די קינדער, באלאנגט צו די עובר ניין, די עובר קען איך נישט זוכה זיין, די קינדער קען איך נישט ירש'נען. און פאר דעם זאלסטו וויסן די עובר מאכט דיך קיינמאל נישט קיין פראבלעמען, און אפילו א פאל וואס ס'איז נישט דא קיין קינדער באלאנגסט צו די ברידער, נישט דא קיין ברידער גייסט צו די ווייטערע משפחה, אבער דו פאלסט אייביג צו איינער וואס איז יורש דעם טאטן דיין האר, וואס ער איז דאך געווען א כהן, איז דער יורש איז דאך אויך automatically א כהן, און אויב אזוי זאלסטו וויסן אייביג וועסטו מעגן עסן תרומה. נאר די גמרא שטעלט זיך יעצט אויפן לשון זו ולא סבירא ליה, דאס הייסט שמואל האט דאך געברענגט די מימרא, און ווען ער פסק'נט לכאורה זו, דאס מיינט דאס איז שיטת רבי יוסי, קענסט אוועק לייגן, אבער חכמים זאגן, פשט איז געפסק'נט לכאו' ווי חכמים, אז די עובר איז קיינמאל נישט קיין פראבלעם. אויף דעם פרעגט די גמרא ולא סבירא ליה, וואס? שמואל האלט דען נישט ווי רבי יוסי אז די עובר קען יא ירש'נען? און האמר ליה שמואל לרב חנא בגדסאה, און רשי ברענגט צוויי פשטים פארוואס האט פארוואס איז זיין נאמען געווען בגדסאה, אדער פארוואס ווייל ער איז געווען זייער גוט מיט אגדתות, אדער ווייל ער קומט פון די שטאט באגדאד, אבער ער שמואל האט אים געזאגט, פוק אייתי לי בי עשרה ברענג מיר צען מענטשן, דאימא לך באנפייך וועל זאגן פאר זיי המזכה לעובר קנה, אז א קינד, א עובר, קען קען איך מזכה זיין צו אזא סארט קינד, און אוודאי ווען איך געב אונז קלאר בירושה, די עובר'ס טאטע איז געשטארבן איז אוודאי באקומט ער עס. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז שמואל אליינס האט געהאלטן אז די עובר איז אוודאי יא זוכה. אבער פון דעם לשון זו דברי רבי יוסי מיין פשט איז, קענסט עס אוועקלייגן, איך האלט ווי חכמים. איך זעה דאך למעשה אז שמואל האלט נישט ווי חכמים. אויף דעם זאגט די גמרא אלא זו וסבירא ליה, אוודאי, ער זאגט טאקע, זאלסטו וויסן, דאס איז די שיטה פון רבי יוסי, און איך האלט טאקע אזוי ווי אים, אז די עובר קען יא קונה זיין. אין די מינוט וואס די עובר קען קונה זיין, עבדי צאן ברזל, דו באלאנגסט צום עובר. עס קען דאך מאכן א פראבלעם, מען דארף קלערן וועלכע שיטה איך גיי מיט. איי עסט מיר פרעגן מאי קא משמע לן וואס איז די חידוש וואס שמואל וויל ארויסברענגען, זאגט ער נאר דפליגי רבנן עליה דרבי יוסי, זאלסטו וויסן אז ס'איז דא א דעה חולקת, רבי יוסי איז געווען דער וואס האט געהאלטן ס'איז דא א פראבלעם, דער עובר איז דא א מאן דאמר, ער קען מאכן פראבלעם פאר די עבדי צאן ברזל, ס'איז דא אבער א דעה חולקת חכמים וואס זיי האבן געהאלטן ניין, עובר קענסטו ignore ן, האט בכלל נישט קיין שייכות אין די ירושה, ער באקומט גארנישט, ער מאכט נישט קיין פראבלעם פאר די צאן ברזל, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די צאן ברזל פאלט אייביג צו א כהן און קען ווייטער עסן תרומה. אויף דעם קלערט די גמרא מי פליגי, חכמים קריגן זיך טאקע מיט רבי יוסי און זיי האבן געהאלטן אז דער עובר איז בכלל נישט יורש, והאמר, אונז האבן דאך געלערנט, והאמר רב זכאי, זו עדות העיד רבי יוסי מפני שמעיה ואבטליון, אז דער עובר קען זוכה זיין, והודה לו, און כאילו ס'איז משמע דארטן אז חכמים האבן מודה געווען, זעה איך די חכמים קריגן זיך בכלל נישט. אמר רב אשי זאגט רב אשי ניין, מי קתני וקיבלו, והודו לא קתני, דמסתברא טעמא, לפי ענקער שיטה הער איך די גאנצע שמועס וואס מ'האט דא געהאט, אבער נישט פשט אז איך בין מסכים. און פון דעם קומט אויס אזוי. אין די משנה האבן מיר טאקע געהאט שיטת רבי יוסי, וואס רבי יוסי זאגט מיר זאלסטו וויסן, ענק צאן ברזל באלאנגען צו א עובר, די עובר קען דיך מאכן א פראבלעם. ווענדט זיך יעצט, מוז איך יא מחלק זיין צו די מאמע איז געווען א בת ישראל בת כהן, ווענדט זיך יעצט לפי וועלכע שיטה מ'גייט. אבער עובר איז א מאן דאמר, די עובר קען דיך פראבלעמען מאכן. מה שאין כן חכמים האבן געהאלטן זאלסטו וויסן, ס'איז דא דא א עובר, די עובר קענסטו איגנארירן, ער איז נישט קיין מאן דאמר, ער קען נישט זוכה זיין, ער באקומט נישט קיין ירושה, און פאר דעם ער מאכט דיך גארנישט קאלע. היות דו ביסט געווען א עבד פון א כהן, איז אז די כהן האט געהאט קינדער ביסטו יעצט א עבד ווייטער פון א כהן קענסטו עסן תרומה, אז עס איז נישט געווען קיין קינדער, פאלסטו צום ברודער, די ברודער איז דאך אויך א כהן, אז עס איז נישט געווען קיין ברודער פאלסטו צום טאטן, עס הייסט דא די דיני ירושה ווי עס ארבעט, ס'איז אייביג אבער א מאן וואס איז דאך ווייטער די כהן, ווייל ס'איז דאך אייביג זיינע משפחה, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, די עבד לפי חכמים קענסטו אייביג ווייטער עסן תרומה.